Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа! Амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәеи азҿлымҳара змаз ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит еснагь еиԥш иахьагьы адырраҭара алкаақәа рҿы. Уахатәи ҳапрограммаҿы: адунеи зегьтәи астатистика амш, ишԥеиҿкаау ҳтәылаҿы ари аусбарҭа аусура? Ҳаамҭазы астатистика аусбарҭа аҿаԥхьа иқәгылоу аус нагӡатәқәеи насгьы имҩаԥырго аусура амҽхак ахьынӡаҭбаау аусбарҭа аиҳабы Кама Гогиаԥҳа лыҿцәажәараҿы. Ихыркәшоуп раԥхьаӡатәи акультуратә спорт фестиваль «Абаза». Абарҭ егьырҭ ажәабжьқәа, ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Иаҳхысыз амчыбжь азы иалаҳкааз хҭыс хадан жьҭаарамза 16 инаркны 18-нӡа раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥгаз адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ихы ацнаркыз акультуратә спорттә фестиваль «Абаза». Ари аҩыза аныҳәа аиҿкаара ахықәкы хадақәа ируакын аԥсуа-абаза жәлар реидкылара. Афестиваль актәи амш азы Гәдоуҭа имҩаԥысит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Егзак ихраҿагаразы зхы иақәиҭу ақәԥаразы атурнир. Уи рхы аладырхәит 170 инарзынаԥшуа Ҟарачы-Черкесскынтәи, Ингәыштәыла, Чечентәыла, Адыгеиа уҳәа рҟынтәи аспортсменцәа. Иара убасгьы жьҭаарамза 16 рзы Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа дидикылеит Ҟарачы-Черкесктәи Ареспублика Жәлар Реизара ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ, Жәларбжьаратәи аԥсуа-абаза конгресс ахантәаҩы Муса Егзак. Аиԥылараҿы иазааҭгылеит раԥхьаӡа акәын Аԥсны Ҟарачы-Черкесктәи Ареспубликеи рыбжьара рнапы зҵарыҩраны иҟоу апарламентбжьаратә аиқәшаҳаҭра азҵаара. Аԥсуа-абаза конгресс ахадара азуеит нхыҵгьы-аахыҵгьы. Уи аганахьгьы ҳақәгәыӷуеит, ҩба-хԥа шықәса роуп ицахьоу, аха иҟаҵоу имаҷӡам, агәҭакқәа иҵегьы еиҳауп. Гәык-ԥсыкала ушазнеиуа здыруеит, ҳазҵаарақәа зегьы хәыҷ-хәыҷы еихышәшәо ишәыӡбап ҳәа сгәы иаанагоит, узцәагьы уаргьы ҳаргьы ҳналаҵан ҳәа аҭахума. Жьҭаара 16-17 рзы убасгьы Аҟәа имҩаԥысит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак апрезидиум аилатәара. Ҩымш рыҩныҵҟа ирылацәажәан аконгресс аусура абжьаратәи аихшьаалақәеи ԥхьаҟатәи агәҭакқәеи жәларбжьаратәи аныҟәарақәа рыплани. Аконгресс активла аус ауеит адунеи иалаԥсоу аԥсуа-абаза ҭаацәарақәа рыԥшаареи, нас урҭ аконгресс ралаҵареи ахырхарҭала. Абри аус анагӡаразы арегион цыԥхьаӡа иаԥырҵоит ахеилакқәа. Атәылақәа рсиа иацларц азы аусурақәа мҩаԥнагоит аконгресс. На сегодняшний день у нас уже создано региональных отделений семь. Это Абхазия, Россия. В рамках Российской Федерации это КЧР, КБР, Ставропольский край, ну и, соответственно, в Москве и в Санкт-Петербурге, а также в Турции. На стадии оформления находятся региональные отделения в Иордании и Египте. Планируется учреждение региональных отделений в Германии, Нидерландах, Великобритании, Сирии, ну и в других странах, где проживает наша диаспора. Акультуреи аспорти еидызкылаз афестиваль «Абаза» хыркәшан жьҭаарамза 18 рзы. Афестиваль ахь имҩахыҵыз ауаа рзы еиҿкаан еиуеиԥшым атематикатә ҭыԥқәа. Ицәыргаз иреиуан ажәытә абаза жәлар рмилаҭтә маҭәа, аԥсуааи абазааи ҳаамҭазтәи рынхара аазырԥшуа ахсаала, убасгьы архивтә ҭыхымҭақәа. Аԥсуа-абаза ркультуратә рдоуҳа зныԥшуа аныҳәа иаҭааит атәыла ахадара, ауааԥсыра. Акультуреи аспорти еидызкылаз афестиваль «Абаза» ахықәкы хадақәа наӡеит ҳәа уҳәар алшоит. Жьҭаарамза 20 рзы адунеи зегьтәи астатистика амш ҳәа иԥхьаӡоуп. Аԥсны астатистика знапы алаку аусзуҩцәа ари апрофессионалтә ныҳәа традициак аҳасабала ирыдыркылеит, иагьазгәарҭоит сынтәа ҩынтәны. Аԥхьаӡареи аихшьаалареи знапы иану аусбарҭа иазаҳкит иахьатәи ҳтема хадагьы. Ҳаамҭазы астатистика аусбарҭа аҿаԥхьа иқәгылоу аус нагӡатәқәеи насгьы имҩаԥырго аусура амҽхак ахьынӡаҭбаау уҳәа ҳазҵаарақәа жәпакы рҭак ҟалҵеит Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа аиҳабы Кама Гәыгиаԥҳа. Ишдыру еиԥш, октиабр 20 рзын иазгәарҭоит дунеи зегьтәи астатистика амш. Иаҳҭахуп, нас, шәара шәалацәажәар, убри хәыҷык аҭоурых шәазааҭгылар, иара аҵакы аҳәынҭқарраҿы иара аҿы. Аҭоурыхла иаҳҳәозар, Аԥснытәи астатистикатә усбарҭа иара рыцхәгьы амоуп. Уи раԥхьаӡатәи ирыцхәны ишьоуп абри ианар 27 1122 шықәсазы раԥхьаӡатәи декретны ирыдыркылеит астатистикатә усбарҭа аҭҵара, иара аԥҟарагьы ацҵаны иҟаҵан. Убри Аԥсны аҳәынҭқарра раԥхьаӡа ишьақәгыланы ҩырала иану рыцхәны иԥхьаӡоуп аԥсуаа, Аԥсны астатистика усбарҭа убри иадҳәалазар еиҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит, аха аҳәынҭқарра аҩныҵҟа апрофессионал ҳасабла иахьарбам азы ҳара абри адунеижәларбжьаратә еиҿкаара ООН ирыдыркылаз, иаԥырҵаз арыцхә аҽны ҳаргьы иҳадаҳкылан, уажәазы ҳусуцәа есышықәса жьҭаара 20 рзы еизганы ирыдаҳныҳәалоит кыр шықәса аус зухьоу, аџьабаа збахьоу. Ҳҳәынҭқарраҿы иарбан ҭыԥу иааннакыло астатистикатә усбарҭа? Астатистикатә усбарҭа даара ихадоу аҭыԥ ааннакылароуп. Аиашазы, Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз уи Госкомстат ҳәа иҟаз иаҵанакуан, аусуцәагьы рхыԥхьаӡара даара ирацәаӡан, иара астатистика аусбарҭа закәанлагьы, ԥҟаралагьы еиҳа астатусгьы ҳаракын, русурагьы даара иџьбаран. Иахьатәи аамҭазы абри аибашьра еилганы раԥхьаӡа астатистикатә усбарҭа аиҿкаара иахьалагаз аекономикатә министерство аҩныҵҟоуп. Нас шықәсык аамҵыкәа хазны усбарҭаны еиҿкаан, аԥҟарагьы ыҟоуп. Аусбарҭа даара аџьабаа ацуп, араионқәа зегьы рҟны иҳамоуп ҳара ҳаиҿкаарақәа, урҭ еизыргоит аҳасабырбагатә рбагақәа. Уи адагьы исҳәарц исҭаху, ишахәҭоу ахархәара иҵегь амазар акәын ҳәа сгәы иаанагоит. Иара астатистика иахьа ҳҭагылазаашьа злаҟоу ала, даараӡа амҽхак ҭбаауп ҳәагьы сызҳәаӡом, иҵегь еиҿукааша, иҵегь ирҭбааны амҽхак абри аекономика аганахьала, асоциалтә ҭагылазаашьа аганахьала иҵегь иарбахараны иҟоу арбагақәа иҵегь ыҟоуп. Уарахьтәи аганахьала аус аауроуп. Уи ажәытә еиԥш, арыцхәқәа напыла, зҳәаз еиԥш, махәҿала шьҭа аизгара аҭахӡам. Уажәтәи аамҭа адунеи жәларбжьара зехьынџьара астатистикатә рбагақәа, апрограммақәа, технологиа ҳараку апрограммақәа рыла аихшьаалақәа рзыруеит. Урҭ апрограммақәа ҳаргьы иҳамоуп, еиҿаҳкаауеит, есышықәса акака-акака ацаҳҵалоит. Астатистикатә усбарҭа инанагӡо аусқәа усҟак улаԥш иҵамшәозаргьы, иаӡбо азҵаарақәа аҳәынҭқарра аԥсҭазаараҿы рҵакы дууп. Ахыԥхьаӡара рацәа знапы иҵызххьоу аусзуҩцәа ашьҭоуп есааира рус азнеишьа ҿыцқәа ралагалара. Аусбарҭа аҩныҵҟатәи ашьақәгылашьеи аԥсҭазаашьеи иазкуп ишәыдаагало анҵамҭа. Аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭаҿы есыҽны инарыгӡо аус зыдҳәалоу ахыԥхьаӡарақәа реилыргара, анализ аҟаҵара, убри ала астатистикатә рбагақәа реихшьаалара ауп. Астатистикатә рбагақәа рхықәкы атәы ҳҳәозар, еилкаатәуп урҭ ишырныԥшуа азеиԥш економикатә ҭагылазаашьа. Уи аҳәынҭқарра анапхгаразы ицхыраагӡа дууп аԥхьаҟатәи ашьаҿақәа рыҟаҵараан. Закәытә хырхарҭоу ацхыраара зҭаху, мамзаргьы алҵшәа бзиақәа раарԥшра ахьалыршахаз аилкааразы ихәарҭоуп. Управление госстатистики является своего рода центром информации, который обеспечивает граждан нашей страны основными макроэкономическими показателями, и в то же время это важный инструмент информации для органов государственного управления и для руководства страны. Есть ежеквартальная и годовая отчетность, которая представляется руководству страны, президенту, кабинету министров, министерствам и ведомствам в зависимости от необходимости той или иной информации. Астатистикатә рбагақәа рышьақәыргыларазы еиҿкаау аԥҟара инақәыршәаны, аҳәынҭқарратә еилакқәа, аусбарҭақәа, аминистррақәа уҳәа рҟнытә есымза аҳасабалыргаҩцәа иаарышьҭуеит аихшьаалақәа. Уи аусбарҭақәа рыстатистика ҳәа иашьҭоуп. Ари аҟәшаҟны ҳара иҳадаҳкылоит абалансқәа, Урҭ абалансқәа ҳара аус рыдаҳулоит, иҳауа аинформациа еиҭаҳгалоит акомпиутер ахь, ҳара иҳамоуп иҷыдоу апрограмма. Иҳауа аинформациа нас ҳхы иаҳархәоит егьырҭ аҟәшақәа рҟны. Абалансқәа ахьрыдыркыло аҟәшаҿы иазгәарҭеит русура зны-зынла еиҵазырхо акәны ишыҟоу, арбагақәа рысҭараны иҟоу ианаамҭоу иахьаармышьҭуа. Аҳәынҭқарратә статистика аусура хацыркын 1994 шықәсазы аекономика аминистрра аҳәаақәа ирҭагӡаны. Анаҩс шықәсык ашьҭахь уи хазы аҳәынҭқарратә усбарҭаны еиҿкаан, иаԥҵан уи аусура аҳәаақәа зцу азакәангьы. Ҳазҭгылоу аамҭазы ари аусбарҭа Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо араионқәа рҟны иамоуп аҟәшақәа. Убри ала еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рҿы арбагақәа роуртә иаԥҵоуп аҭагылазаашьа бзиа. Асоциалтә аџьа ауалафахәы, аԥсҭазаара ахаҭабзиара, ақыҭанхамҩа, ааглыхратә, аргыларатә, атранспорттә, аимадаратә, афинанстә уҳәа рҿы астатистика аиуразы аусбарҭаҿы иҭырҵаауа арбагақәа аԥсҭазаара ахырхарҭақәа реиҳарак ирыдҳәалоуп. Аџьеи ауалафахәи рыстатистика аҟәша аиҳабы Амра Гогиаԥҳа иазгәалҭеит, аус здырулаз арбагақәа ирыбзоураны ишеилкаау. Аҵыхәтәантәи хышықәса ирҭагӡаны аус зуа рхыԥхьаӡареи ироуа ауалафахәы аҩаӡареи изныкымкәа ишацлаз. Есымза иҭырҵаауа акәны иҟоуп ауаҩԥсы мызк ахьы зда ԥсыхәа имам атауарқәа рыхә аилкаара, ҽакала уҳәозар, мызкчара ахә. Аԥсымшьҭра мызктәи абиуџьет аилкааразы аусбарҭа аспециалистцәа есымза хаҭала адәқьанқәа џьармыкьа ирҭаауеит, уаҟа еилыркаауеит асиа иану 35 тауар рыхә. Ауааԥсыра зда ԥсыхәа рымам аныхтәқәа рыԥхьаӡараан аԥсабара аҭагылазаашьа, амилаҭтә қьабзқәа, аҭыԥантәи аҷыдарақәа ҳәа аҳасаб рзыруеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа. Ари абиуџьет аҟнытә 68% афатәқәа ирыхәҭакуп, 20 ааглыхратә тауарқәа, 12% ашәахтәқәеи егьырҭ аныхтәқәеи. Хәышықәса рыҩнуҵаҟала мызкчарактәи абиуџьет 80% рҟынӡа иацлеит. Убри аан иазгәаҭатәуп аусбарҭаҿы арбагақәа аус рыдулара иҷыдоу апрограммала ишымҩаԥырго, уи анаҩсгьы Урыстәыла аҳәынҭқарратә статистика амаҵзура астандартқәа ишрықәшәо. Иара убасгьы иазгәаҭатәуп иҳаҩсыз ашықәс азы Аԥсни Урыстәылеи астатистикатә усбарҭақәа еицырзеиԥшу, зылҵшәа бзиоу аус шанарыгӡаз. Что касается валового внутреннего продукта, то ежегодно он у нас считается производственным методом, и в ближайшее время мы будем его рассчитывать методом конечного использования. У нас проведена большая работа с Росстатом. Работа начиналась с регистрации цен на более 3000 товаров. Мы провели международные сопоставления. В скором времени это будет опубликовано и доступно. Валовый внутренний продукт у нас как бы из года в год увеличивается, да, но у нас есть ещё резервы роста данного показателя. То есть возможность увеличить в разы этот показатель, но нужно провести ряд трудоёмких и дорогостоящих мероприятий, да, что касается переписи жилищного фонда, что касается переоценки основных фондов, дорожной инфраструктуры, обследования, значит, памятников историко-культурного наследия и так далее. Астатистикатә рбагақәа рахь лассы-лассы аинтерес аазырԥшуа иреиуоуп аҭҵаарадырра знапы алаку аспирантцәа, амассаинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа. Иҟалалоит егьырҭ атәылақәа ртәылауаагьы анадҵаало еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рырбагақәа. Убри аан иазгәаҭатәуп иаарту аинформациа анаҩсгьы ишыҟоу иҵәаху аинформациа. Уи ус унадыххыланы иуоу акы акәым. Ихарҭәаазароуп ақьаад ҷыда аинформациа аиура хықәкы аарԥшызароуп. Астатистика аусбарҭа есышықәса иҭнажьуеит Аԥсны ацифрақәа рҿы ҳәа хьӡыс измоу аихшьалақәа реизга. Уи анаҩсгьы аусбарҭа иамоуп ахатә саит. Уаҟа изҭаху зегьы ирԥшаарц рылшоит еиуеиԥшым аинформациа. Астатистикатә усбарҭа аҳәынҭқарра анапхгара иҟанаҵо ақәҵара инақәыршәаны инанагӡоит апрограммақәа. Иазгәаҭатәуп иарбан проектзаалак анагӡара ишаҭаху амчи алшара рацәеи. Ари аусбарҭа инанагӡо аусмҩаԥгатәқәа иреиуоуп атәыла ауааԥсыра ашәҟәы ранҵара. Асида Малеиԥҳа, Ельдар Дамиров, ҷыдала алкаақәа рзы. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса ирылагӡаны ари аусбарҭа иалнаршеит 100 инарзынаԥшуа аҳасабырбатә формақәа иҟоу аԥсуа бызшәахьы аиагара. Иара убасгьы инапы адыркит есышықәсатәи «Аԥсны ацифрақәа рыла» захьӡу аизга аԥсышәала аҭыжьра. Ҟәшак-ҟәшак анацаҳҵо ыҟоуп. Иаҳҳәап, аҵыхәтәантәи ҩышықәса ҟәша ҿыцны иацаҳҵеит аинформациатәи акоммуникациатә ҟәша. Ҟәша ҿыцны иацаҳҵеит акинематографиа иазку арбагақәа ашәҟәҭыжьрақәа зызку арбагақәа. Избанзар, ари 20 шықәса иреиҳаны 25 ҵхьеит, арахь астатистикаҿы иарбаӡамкәа инхеит. Еизаҳгеит, уигьы ҵыԥх аахижьҭеи арбагақәа рҿы иарбоуп заҟа шәҟәы ҭыжьу, ԥсыуа бызшәала заҟа ҭыжьу, ажурналқәа, ателепередачақәа, арадиодырраҭарақәа уҳәа, цифрала, ԥшькрала зҳәаз еиԥш, абарҭ зегьы иҿыцны иарбоуп. Уи адагьы азинхьчаратә ҟәшагьы иҵегьы иҳарҭбааит, форматла иаҳаԥсахқәазгьы ыҟоуп. Макьана иҟаҳҵаша рацәоуп, ҳаҿуп, аус адааулауеит. Исҳәарц исҭаху, ҳусуцәа рхыԥхьаӡара иҵегьы рацәазар акәын, избанзар, макьана ҳаԥхьа иқәгылоу аусқәа рацәоуп, уажәы ақыҭанхамҩа иазку астатистика макьана арбагақәа ҳзеизымгаӡац, уи аганахьала аусура ҳаҿуп, апрограмма аиҿкааразы. Похозяйственная книга ауп ақыҭанхамҩа, уи 25 шықәса ҵхьеит, ахаангьы арбагақәа еизганы, еиҿкааны, еихшьаны макьана иҳамаӡам. Убри ҳамазар, 49% ҳуааԥсыра рыбжа ақыҭа рҿы инхоит, рхыԥхьаӡара, рҭаацәаратә ҭагылазаашьа, иаҳҳәап, аус зуа, рҵара аҩаӡара ыҟоума, аспециалистцәа аума ҳәа, абри зегьы убри ашәҟәаҿы ианарбоит. Уи адагьы ақыҭақәа рҿы имаҷымкәа иҟоуп атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы иааны инхақәоу, урҭ рхыԥхьаӡара ҳаздырӡом, уигьы рбазароуп уа. Абри похозяйственная книга ҳәа ҳзышьҭоу ақыҭанхамҩатә статистика ҳәа еиҿкааны иҟаҳҵарц ҳгәы иҭоуп. Аԥсны адгьылқәа маҷӡам, ақыҭараҿы инхо рхыԥхьаӡара рацәоуп, абри ҭагаланума, ааԥынума, ҳара аԥсабара ҳадҳәалоуп, акы ааҳрыхуеит, ҳафатә ҳаҩныҵҟа, ҳҳәынҭқарра, ҳауаажәлар ирфо, иаадрыхуа ҳдырырц азы, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи ҳахан абрахь изааҳго, ҳара ҳалшарақәа ыҟоума, иҟамума, абри зегьы анализ ҟаҵаны, абас ауп аекономика шдырҿио. Иара иааидкылан аҳәынҭқарраҿы. Шәара астатистика ианаамҭоу, нас, абарҭ аусбарҭақәа роума, аминистррақәа роума, ишԥаҟоу, абарҭ шәара ишәусеицуа? Абри астатистика арбагақәа реизгараан даара ихадоуп алеишәа, ианаамҭоу инагатәуп. Ари ианаамҭоу ианаарымго, убри иахҟьаны хәыҷык ихьысҳахоит ҳарбагақәагьы. Ари ҳара ҳусгьы иаԥырхагоуп, аҳәынҭқарра усгьы иаԥырхагоуп. Абри асовет ҳәынҭқарраан иҟаз алеишәа здыруаз, иахысхьаз, иахьатәи аамҭазы рхыԥхьаӡара еиҳа-еиҳа имаҷхо иалагеит уи аусбарҭақәа рҿы аҳасабеилыргаҩцәа. Уажәы аҿар ҩагылеит, аха урҭ уи иашьцылаӡам макьана. Убри азы абри есышықәса арбагақәа ҳрыхәаԥшуазар, ианаамҭоу раагара хәыҷык ихьысҳан иҟоуп. Убри аганахьала аус адулатәуп, ирџьбаразар, еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Астатистикатә усбарҭа ахахьы иагар алшоит анапы иҵыҵуа арбагақәа зегь ҳәынҭқарратә бызшәала аҭыжьра. Ҩышықәса иреиҳауп ари ахырхарҭала аусбарҭа аспециалистцәа аусурақәа мҩаԥыргоижьҭеи. Аԥсны Ахада Иусбарҭа инаркны аминистрцәа реилазаара анапаҵаҟа иҟоу аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа рҟынӡа зегьы рхы иадырхәоит араҟа ироуа аинформациа. Астатистика шьаҭас измам аекономика ҟалашьа амаӡам. Уи аԥсышәала ицәажәарц азы аԥсышәала ицәажәароуп астатистикагьы. Ҳусбарҭа аҟәшақәа рҿы арбагақәа макьана урысшәалоуп зегь шаарҵо, аха еихшьаалоу арбагақәа, урҭ раналитикатә ҳасабҵасла изыҩуа сара соуп, ԥсышәала саҿуп. Уи адагьы ара ҳусбарҭаҿы иҟоуп аусуцәа аԥсуа бызшәа даараӡа ибзианы издыруа, аекономика бызшәала иҳарцәажәарц ҳаҿуп, аихшьаалақәагьы ԥсышәала иҳаҩуеит, аҽазыҟаҵарагь ҳаҿуп, астатистикатә формақәа убырҭгьы ԥсышәала ииаганы аҟаҵара ҳаҿуп. Иахьа аҳәынҭқар ҳасабла ҳара ҳсайт аауртуазар, урысшәалоуп ишцәажәо. Убри аус адулара ҳаҿуп иахьатәи аамҭазы. Сгәы иаанагоит, абри раԥхьаӡа, абри аекономикатә блок ҳәа изышьҭоу абри аҳәынҭқарра аусураҿы, убригьы ԥсышәала иҳарцәажәарц ҳҭахуп, раԥхьаӡатәи абарҭ арбагақәа рҟазшьа еилкааны, ԥсышәала ирцәажәаны, ажәақәа ԥшааны иҟоуп, абри ажәытә иҟаз ажәақәагьы анаҳаԥшаауа, иҟоуп иахьатәи аекономика ас иаармарианы аурыс бызшәа аадҵаны ԥсышәала еиҭаган акәымкәа, иара изырцәажәо аԥсуа бызшәагьы ауп. Аха абри аекономика аҿиара аҳәынҭқаррақәа рҿы даара иадҳәалоуп аҳәынҭқарра абызшәа аҿиарагьы. Иахьатәи аамҭазы ҳара аекономикатә жәарс иҳамоу аурыс жәароуп. економика зырцәажәо. Са сгәы иаанагоит, ԥсышәала иҳарцәажәароуп. Избанзар, аԥшьаҩыра иаԥхьахьоу ирдыруеит, раԥхьаӡатәи ацәаҳәаҿы ианыҟоу, раԥхьа иҟан ажәа ҳәа. Ажәа амч даара идууп. Ҳара ҳажәа ԥсуа жәоуп, даара ҵакы ӷәӷәа амоуп, ихышәшәа даара ицәажәо бызшәоуп, убри азы аекономика аганахьалагьы ҳарцәажәароуп. Убри анҳамцәажәалак, ҳаргьы ҳабзазаара иҵегь еиӷьхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳастатистика усбарҭа даара иазааигәоуп аҭҵаарадырра. Избанзар, ара еизнаго арбагақәа зегьы адиссертациа рҩуама, адипломқәа рҩуама, анаука аганахь аҭҵаара рымоума, еснагь ҳа ҳахь азҵаарақәа рымоуп, излаҳалшо ала ҳрыцхраауеит. Ара аусуцәагь ҳамоуп, ҩыџьа-хҩык раҟара анаука аганахь зхы зархаз, ҳаргьы иҳамоу арбагақәа рыла аҭҵаарадыррақәа мҩаԥаҳгоит, ҳусуцәа имаҷымкәа аҭҵаарадырратә статиақәа рыҩхьеит, Урыстәыла абри ВАК ҳәа изышьҭоу ажурналқәа рҿы астатиақәа рымоуп, Германиагьы иҭыҵхьеит, ара Аԥснытәи есышықәсатәи аҭыжьра академиа, ҳакадемиа аҭҵаарадырратә аҿгьы уаагьы ҳусумҭақәа ыҟоуп, Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҟынгьы. Аҭҵаарадырреи астатистикеи даара еимадоуп, ҳаргьы ҳрыцхраарц ҳҭахуп, избанзар, стратегиа ҳасабла наҟ-наҟ иҟалаша иахьа иудыруазароуп, иахьатәи арбагақәа иудырбароуп. Хәыҷык аҽаԥсахуазар, ҳахьнанаго унарбоит, убри ҭҵаатәуп наука аганахьала. Астатистика адунеизегьтәи амш аҽны Аԥсны аҳәынҭқарратә статистикатә усбарҭа аиҳабы Кама Гәыгиаԥҳа 15 шықәса инеиҳаны астатистика аус иазааԥсахьоу аусзуҩцәа 100-ҩык ирыдылныҳәалеит ари амш. Арҭ амшқәа рзы Аԥсны иааны иҟоу 17-тәи амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит зхы алазырхәуа асасцәеи Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳаи ажурналистцәа рзы имҩаԥыргеит абрифинг. Анаҩс атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идикылеит асасцәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит. Арҭ амшқәа рзы актуалра змоу ари ацәаҳәа еиднакылеит Урыстәылатәи артистцәеи аоператә шәаҳәаҩцәеи. 17-тәи амузыкатә фестиваль амаӡақәа рацәаны иаҵаҵәахуп. Урҭ руак аартхеит асасцәа алархәны имҩаԥгаз абрифинг аҿы. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа илҳәеит ахәылԥаз дшалахәу Санкт-Петербургтәи аурыс балет академиа ааӡамҭа аԥсуа балерина қәыԥш Кристина Чкутуаԥҳа. Лара лықәгыларазы асценаҿы иҟалоит лҟазара ахьаалырԥшыша иҷыдоу абалет ҭыԥ. Я хочу представить вам первую великую, я надеюсь, пожалуйста, запомните это имя, Кристина Чкотуа. Она будет великой абхазской балериной. То, что я горжусь этим, это совсем ничего не сказать. Она ещё маленькая, и она будет впервые танцевать для вас, для всего абхазского народа. У нас будет ещё прямая трансляция. И есть какие-то очень эксклюзивные вещи в наших фестивалях. И в данном случае Кристиночка Чкотуа, это будет абсолютный эксклюзивчик. Добро пожаловать тебе. Я желаю тебе великой карьеры, моя девочка. Я желаю, чтобы твой абхазский народ, который тебя любит и который будет тебя смотреть, я хочу, чтобы вот то абхазское ощущение силы и ровной спины, вот как у меня когда-то в течение всей моей жизни, чтобы у тебя это сопутствие было на протяжении всей твоей карьеры. Сынтәа афестиваль аҳәаақәа еиҳа рыҽдырҭбааит, ахәылԥаз мҩаԥысуеит Аҟәатәи астадион «Динамо» аҿы. Ахәаԥшцәа ракәзар, ироуеит алшара аинтерес змоу афестиваль хәыда-ԥсада ахәаԥшра. За 17 лет в Абхазии выросло целое поколение, целое поколение. За эти годы фестиваль, на мой взгляд, нёс очень высокую миссию. Он практически сделал абхазскую культуру частью мировой культуры. Несколько тысяч человек, преданных зрителей Хиблы, смогут попасть в наш главный стадион города и слушать замечательный концерт. Мне кажется, это тоже какая-то очень важная артикуляция, очень важная точка в истории этого фестиваля. Ахәылԥазы рҽаладырхәуеит Урыстәылатәи жәлар рартист, адирижиор Александр Сладковски напхгара зиҭо Татарстантәи аҳәынҭқарратә асимфониатә оркестр, Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩы, Башкортостан жәлар рартист Ельдар Абдразаков. Убасгьы Лев Канторович асахьаркыратә напхгаҩыс дызмоу ахортә шәаҳәара амастерцәа ҳәа хьӡыс измоу академиатә хор ду. Мне очень приятно, что у нас коллектив теперь приезжает именно по приглашению Хиблы, и что мы сможем теперь участвовать в её фестивале. Я думаю, что мы первый раз в этом фестивале, но не последний раз. Абрифинг ашьҭахь асасцәа рзыԥшын атәыла ахада иусбарҭаҟны. Я вас поздравляю. Здравствуйте. Здравствуйте, очень приятно. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба атәыла иаҭааны иҟоу асасцәа еидкылауа иазгәеиҭеит шгәахәара дуу ас еиԥш иҟоу еицырдыруа ауаа афестиваль иахьалахәу. Имҩаԥысраны иҟоу ахәылԥаз агәырӷьара ду шрынаҭо ҳуааԥсыра. Нам важно, что есть ты, есть твои друзья, которые непосредственно с тобой в этих мероприятиях участвуют. И важно то, что ты представляешь нашу страну, красивую страну, и такую же красивую, как и ты. И я надеюсь на то, что наши фестивали, которые носят «Хибла Герзмаа приглашает», будут иметь продолжение долгое-долгое время. Аԥсни Урыстәылеи жәлар рартистка Хьыбла Герзмааԥҳа раԥхьаӡа иргыланы, Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идылныҳәалеит атәыла ахада иалхрақәа раан иигаз аиааиразы. Убасгьы афестиваль алахәылацәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит аамҭа ԥшааны Аԥсны акультуратә хҭысқәа рхы ахьрыладырхәуа. Очень важный концерт, потому как у нас такая новая площадка, и мы впервые, так немного пощупав с музыкальной точки зрения наш стадион «Динамо», мы надеемся, что наша открытая площадка понравится нашей стране. Я очень благодарна моим друзьям, Эльдару, который невероятно занят и нашёл время, чтобы поддержать мою страну, и он всегда рядом, я очень благодарна. И Кристиночка, вот моя маленькая звёздочка, которая будет дальше делать очень большие успехи, я очень верю в это. Урыстәылатәи аоператә шәаҳәаҩы, Башкортостан жәлар рартист Ельдар Абдразаков Хьыбла Герзмааԥҳа леиԥш ихатә фестиваль имоуп. Аиԥылараҿы иааирԥшит убри аҩыза агәазыҳәара, Хьыбла лфестиваль Башкортостан аҳҭнықалақь Уфа знымзар-зны амҩаԥгаразы алшара лоур, иҟалап убас еиԥш иара ифестиваль иманы Аԥсны дааргьы. Хибла — это такое знамя, которое она несёт во всём мире, и это ваша гордость огромная. И дай Бог, чтобы наша Хиблочка пела, чтобы она вот так вот продолжала, чтобы всё было прекрасно. Амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмааԥҳа шәаалыԥхьоит еиҿкаауп 2001 шықәса раахыс. 2014 шықәса инаркны уи аҳәаақәа аҽарҭбаауа иалагеит. Урыстәыла, Санкт-Петербург уҳәа имҩаԥыслоит. Хьыбла лрепертуартә программа аԥхьаҟа ишьақәгыланы ишыҟоугьы, лтәыла гәакьа аҿы амузыкатә фестиваль аиҿкаара есымша дазыхиоуп. Нала Чхинџьариаԥҳа, Артур Каландиа, Ҭамаз Чқәан, ҷыдала ҳалкаақәа рзы. Ишәгәаласыршәоит, минуҭқәак рышьҭахь Аҟәатәи астадион Динамо аҿы ишалаго 17-тәи жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль Хьыбла Герзмаа шәаалыԥхьоит. Ҳаҭыр зқәу ҳахәаԥшцәа, шәара ишәымоуп алшара ҳдырраҭара ашьҭахь аԥсуа телехәаԥшраҿы ишиашоу ицо аефир ала аконцерт ахәаԥшра. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.